Odalan di Pura Désa. Ada tajen. Meli siap jani. Tapi pang tepat meli siap. Yén jani hariné biing, yén beli biing, lawanin mémé. Hah, kebatasan. Biing. Biing, jani kena. Eh, beli, tenang, tenang, beli. Sing perlu panik kéto. Beli nak kal kija? Tajen lah. Kal meli siap? Nah, jani tiang nyak ja ngodin beli ya, amen dot kal meli siap, diolas desan di bawah 10 juta. Nah, yén nyidang tang 40 juta meli siap. Wah, 40 juta? Ah, beli. Kéto masih beli, amen beli kal ngetohin siap, da metohné to di bawah 5 juta. Lah, tiang dadi kurenan beli, tawang. Yén nyidang beli pang di atas 50 juta apa? Nén malu. Lo seger nih. Seger, seger, munyi seger nih beli. Nah, bén besik jani beli, ada bén sik pangidih tiang ajak beli. Yén benjepan teka uli matajen, kan minum beli. Amen sing punyah jak da mulih. Oh, punyah malu beli ditu, enyep pang ka jumah utah-utah langsung pules. Ah, pang kéto. Luung bén lo ngorang pipis beli sing ngelai coba beli pipis. Néh, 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 jani, néh, tiang penanggung beli, oh, jak matajen meli siap, néh, ATM tiangé abet, bak sajan misi pis to. Seken nih, seken. Seken. Anggon minum, anggon ngetohin siap, meli siap, ba cukup sajan to. Tiang doakan beli pang menang, ingetang metohné to 50 juta nah. Ah. Makasih banyak lah. Nah, monto gén nah beli nah. To ba ATM tiangé aba. Néh, mara kurang luung néh. Yén ada yang ada, mau balik ini tuh ini. Tidak usah, ini acara penting ini nih. Asané penyu to nah. Hah. Ulung itu. Sing bani nyapatin. Nak ngorang yén luas matajen, sing dadi sapatin, sing dadi takonin. Lah, penyu nyanan kalah ya, matajen. Sing dadi nak nakon nak matajen, sing dadi nak nyapat nak matajen. Ah, kalian gimana? Udah lagu kemana? Ih, aduh, meli és, oh. Aduh. Nih kan, seken penyu. Lah, sing dadi nyapat nak matajen kalah ya kan? Tolong, Bian. Woi, Bian. Tuh. Bian.